Ami video bana lammei. Ei. Ke video banebatte bek ready. Video banebatte lamme thigi, hintu olode jor di uttai. Goda bui olode biji oru, jiyot jedo sat pani. Video banebar jaga nei. Senotte olode ekkena durot ja porelloi. Ei bek pani, pani jor di uttai. Bek pani oi jeye. Hadi ta juri pottase ekkan. Naste naste. Ekkena guri ecche, ejonar por olode buiyot olode bek biji, buiyot no paribo. E pottanit gora puribo de ai. Halka ekka ekka video. Buiyot olode je obosta, ei goda biji buiyot. Ei iyot guribonge. Hello guys. Iyot video. Video gora lam de ai de, ei sound box. Ile hoi din olo video guri no pari de, babo jor der. Ei je ekkena sugon no do. Lam de ar. Ui, nicchendi age. Te selo e amar ikko iye olode dorshok, dorshok sound, undi dorshok sound. Ei iyot ikko de, ei iyot sigon ikko dorshok so. Ei je hoda no pare. Tara olode sa ecchon. Hi gotton dego tara, hi hoda? Ei, iyot olode video banebonge jagan. Buiyot banebar hono sujug nei. Goda biji jor di uttai. Ei iyot obode ai. Video banade je hoito background no mili. Karon background no milile video dol noi. Buiyot gorleyo goda biji bare je joro borom ai. Indi gorle background dol nei. Debabo dege dup guri, video anot olode focus-an sindi jai oi dol noi. Ar indi gorleyo se obosta. Debabo dup oye, hono hittedi no mile background. Jagani olode bor bej side-ot oye ai. Ekkan jaga peye, ok bije buiyot pani ekka ekka age, tar pore olode ekka ekka visit gora porette ai, karon olode video-t olode background dol no ole se video an olode dol no oi, senotte olode bije onar sotte olode iyot gora porer ai, te video an salu ebo. Ei, iyan olode se view an, te olode siyot olode short video banar, siyot olode tag gocche ai. Te mottun pijer gorer hi goror. Te ekke aro ekkan video banebo de ai te. Mui ekke se video an guri dim. Bije bije oi hi obo view bo je sare do. Buyo song motte. Undi ekko bor mon. Iyan olode buyo song motte. Iyot video gorette. Te iye. Ekkere buyo song motte ai, undi ghor age. Ei iyot. Ei video background. Bhai kummon. Iyot olode ei buyo song motte. Ei. Kutu tu tu tush. Rukuru mile kuku kuku kuku. Ei, amiyo video guritte. Achulai oi, gimbal o nei, homba ekkan stand. Iyano obo 5 kg. Hokkon duri te pare achulai oi. Gimbal ekkan hinana dorkar jadi jadi. Hintu tenga puje nei, hini no parir. Dukko bisoy. Homole hini paribong. Homole gimbal, drone hini paribong. Sekkete gom video guri paribonge. Camera ano jalloi iyano. Camera an normal oye ai. Lens ano olode pudo pudo oye. Oi pudo pudo oye lens ano. Ei obosta. GoPro dorkar. GoPro ekkan, tarpor gimbal ekkan, drone ekkan. Balok kiju dorkar aro. Lens o olode dorkar aro. Video bane poriye, sat sat olli. Indi se agon di. Oh, igun olode, igun dorsokkun. Ei je sa ibe hi? Ami ikke jebongoi. Tor oi bichiri. Ei, igun olode dorsokkun. Amare sacchon de. Oi ekkan hoda agede bu. Ekkan hoda agede bu, paole more bihu besai. Tara olakke bihuppun. Ami olonge paolun. Ei so. Tara bihu ami paol. Ami paolun, tara bihuppun. Manjor jibonot hosto no ole phol no pai. Sedigottun olode halka sigon sagon hosto gurinei hiju phol pebar chesta gorana ai. Tobe ei video bananar pisone olode manjor onek kichu olode sopno thai. Manje olode video-ttun income guribak, se babotte hiju iye thai. Te bekkun olode se, senne ekkan aja thai ai.